Aduh. Aduh, apa sih? Oh, aduh. Kalau sakit, mengeluarkan apa? Kalau ada sakit, nanti membahas kayak gini. Masyarakat itu, pikiran, apa selera Allah, pikiran, apa selera, ada dia Allah saya rampur, Allah semoga insya Allah Rabbun kalau dia seger, kalau dia sehat. Jadi mulai sama ken coba rasa sakit di tubuh, sakitnya dia, belum setelah berobat pada dia belum lagi bukti yang akan berbicara dia. Baik dari secara betul, kalau sakit bisa aja kembali normal. Yang banyak tidak pikiran. Nangis ke Allah bisa, tapi nangis karena pasrah. Pasrah Allah. Kalau orang jadi